Swkang puila no khulumung yapharo. Ang video khaiya phano ma khainai kisisa, 5 minute ni jaga sim phano. Kaisa Khowai district ni chwrai wngnai bo kok satini chwng romwi mano. Chini yang side ni kok samani alada, bong yang side ni kok samani alada, aro kisa difference tongo, aro romwi mankha. Bo Khowai side ni borok no. Khowai side ni borok Tiprasa rok khe tei Tiprasa kwrwi da. Ayang bo tong bwle MDC, MLA, jotono tong bwle, EM tongo, MDC tongo, Suhel song tongo, Ranjit song tongo, tei Prasmit song tongo, tei kwbangma borok tong bwle Khowai district o bo. Tangwi borok siring khe tong. O chwrai no masa borok romwi tikhlai maya da, je amo hai khe Tripura state o bebak hai chaya chaya khlai ri toni ba. Na thuma da si chaya ko, kumu kono hai khe nukya da borok omo hai khuk bebak khaimani nukya de, siya de. Abono dati dati rom tikhlai nang thung, romwi tikhlai omo hai borok no finishing khai nang thung. Borok le chini bwskang kwlai kwlai abtwi borok rok le phiroknani ta sa thung. Omo hai borok rok le. Bui teibo hachal hachal se romwi ma tong khe Tripura chikon tete mochomsa se kaya bwle abo. Tiprasa wngkhe to bo Tripura area no tongnai. Bono da romwi tikhlai maya. Dati dati romwi tikhlai nang thung tini ni bisingno. Romwi tikhlai bono finishing khaina wng thung. Bo jesa nakar san phano, abo nakar san phano, abo je bukhukni kok kongmani abo phirogwi nana maya ulta. Wngkha hwnkhe wngwi thangkha. Abo se kok khe. Wngkha hwnkhe bolte wngwi thangkha, bui sara duniya borok nugwi si thangkha, khwnai thangkha. Abo belai khuk bebohar hamya. Ekjon theke 10 jon mode wngnai. Abo je Khowaini borok rok jodi wngwi tongkha khe, jodi Khowai wng tongkha khe, Khowaini borok tang khai tongba. Nukya da borok, paiya da bono. Paiya hwnkhe surrender rwdi, chwng khaimaya o borokno hwnwi saridi sujako. Chwng tamo khaiman chwng nainai abo. Borok kisa phano amtwi rokno nukya de, siya de. Kobor hwnkhe to bo kobor bokhorok dus hwnkhe bo bokhorok dus ni kok sakamo, bini amo bokhorok dujiya. Bo dendret ekta bo drug chajak. Bini kisa 99% tongo bini bokhorogo. Bo kaham bo ya, kobor bo ya, sapul milok dalok. Bo kobor hwnkhe to omo hai khe samung khainani ya, kok sanani ya bwle. Abo swkno kok kwcharo bono dati dati tini ni bisingo romwi hor bai sal bai 24 hour 2 din ni bisingo romwi tikhlai nang tongo. Hai khe bejal khunai. Jesa kok sa phano bono bubagra tam khaikha, raja tam khaikha bono. Na bini manthai sek chajakha, bini tongthai sek najakha. Swi jat, musuk jat, swi bwchwlwi. Buma bupha bono thulai maliya na, swi jat no, wak nogo se mankha na, musuk jat no. Totra mothori rino waisa bino mothori sokogwi rino manjakhai. Chini bwskango nwng ta kwlai di. Aswkno kok bono dati dati rom tikhlai nang thung jotono Khowai district ni borok no.